hoş geldin. Ben kardeşimi sevmişim bir kere. Mahzun bir kırgınlıktır benimkisi. Çok görme bana. Beni anlamayan toprak avuçlayıp koklasın. Yağmur kokan toprak beni anlatır. Taze mezarlar yağmur kokar. Kederimi belki o an anlarsın. Öfke bilenler sussun bir kere. Öfkeden bize ne? Kırgınlığım yalnızlık korkusudur. Bunu çok görme bana. Yalnızlığı anlamayan gelip burada yaşasın. Silah sesi beni anlatır. Gece barut kokar. Dinle. Belki beni o an anlarsın. Her sabah sana güneşler doğuracağım. Sen her akşam tut. Akşamın kızıllığında vakitsiz ölümlere ben hep ağlarım. Öpüp güneşi bana geri gönder. Ben yeniden doğarım. Her karanlıkta sana bir yıldız gibi göz kırpacağım. Karanlıklarda yıldızları daha iyi görebilirsin. Yıldızlar ki boy boy, renk renk Kürt kardeşlerinin suretleridir. Beni, kardeşlerini karanlıkta gör. Halden anlarsın. Bana sen inandıkça seninle ben yeniden doğarım. Bak yine simsiyah geceler çöktü üstümüze. Karanlıklar gündüzlere indi. Ölümler çoğaldı. Yokuş aşağı kayıyor zaman. Gel bugün zamanı yakalayalım. Geride kalsın ölümler. Yalnızlık içinde bir mezar bizi bekler. Sessiz mezar taşına hep beraber barış yazalım. Dilsizlik ve sağırsızlıktan muzdarip zamanlarda gel sen beni bul. Sözüm bittiği yer demeden sihirli kalemlerle kelam bizim, kelam bizim diye yazalım. Gel kalbimi koru, kaybolmaya yüz tutan sevgimi bul getir bana. Devlerde sevgi olmaz. Biz devlere inanmadan çocuklara masal diye anlatalım. Karanlıklardaki devlerden bize ne? Bu kış her kıştan daha kış. Ölümler kışlardan daha kış. Haydi gel öfkemize ip bağlayalım. İpleri dipsiz kuyulara saralım. Baharlardan güller toplayıp kurşunun keskin sesine biz gül atalım. Hoş geldin kardeşim. Acılı yalnızlığıma hoş geldin. Hoş bulduk güzel kardeşim. Evet biz de geldik yalnızlığına ortak olmaya. Biz de geldik yalnız değilsiniz demeye. Biz de geldik elimizi uzatmaya. Batıdaki kardeşlerle doğudaki kardeşlerin bir arada bulunmasına, katkıda bulunmaya. Biz geldik artık kanlar akmasın demeye. Kan akıntısı dursun bu göller demeye. Biz de geldik. Akmanın, akıntının sonu yok. Bu kanların sonu yok. Biz hepimiz toprağın altına girsek toprak doydum demez. Toprak yeter demez. Onun için biz yeter demeye geldik. Her tarafa bu yeteri duyurmak istiyoruz. Her tarafa bir şekilde silahları susturun demeye geldik. Kanın akıntısı dursun artık. Ölümler dursun, öldürülmeler dursun. Toprak doymaz, toprak yeter demez. Lütfen her tarafa seslenmeye geldik. Her tarafa seslenmeye geldik. Kardeşçe, insanca, mecliste, parlamentoda konuşun demeye geldik. Lütfen bizim sesimizi duyun artık. Hiç kimse, hiç kimseyi toprağa gömmek istemiyor.
Bırakın artık insanlar kendi eceliyle ölsün. Ve arpalarından ancak o zaman ayinler de kıvamında olur, acılar da kıvamında olur. Lütfen bunu seslenmeye geldik. Bakın bugün 2015 yılındayız ve bitmek üzere iki günde. Ve ben 1915 soykırımının 100. yılı anması dolayısıyla da şunu da söylemek istiyorum. Onca insanlar öldürüldü, toprağa gönderildi. Ve onca travmalara sebep oldu. Bir şey çözüldü mü? Lütfen. Devletlerin boynundaki travmalar gerçekten kırılsın artık. Değirmen taşları kırılsın artık. Onlar da o yükten kurtulsunlar istiyoruz. Bu 100 yıl tekrar o travmalara yol açılmasın istiyoruz. O travmalara yol vermeyin istiyoruz. Bunu seslendirmeye geldik. Bu toprak doymaz. Toprak yeter demez. Bunu hatırlatmak istiyorum. Lütfen bunca acı yeter. Bu kadar acı yeter. Hepimiz birbirimizin acısından artık doymadık mı? Yetmez mi? Biz yeter diyelim. Aklımız var, düşüncemiz var. Toprak yeter demez ama biz yeter diyelim artık. Ve her tarafa seslenmeye geldik. Bitirin bu kan akıntısını. Bitirin bu öldürmeleri, ölümleri. Sizlerin iki dudak arasındadır yöneticilerin. Lütfen rica etmeye geldik. Teşekkür ederim.